Kapitang Inteng. Anya day takanayon mo abasaan a libraw. Ibagada, ano kanayon ti panagbasa iti libraw, ket lumaeng ti tao. Di pa ila kumaubing ka, ket inrugi mo tinagbasbasa, tapno na laing ka ita. Apay, sa anak ka diyan na lang ita. Di manamukon ka, itapay ta naglatin tautek mo. Naladawon ti panagbasam. Apay, naglatin na yamit ti utek ka. Kita day tabasbasa a libro ka baliktad. Akin nga to ti saka dagiti nakadrawing at taaw. Ha? Ay, binaliktad ko lang bita. Tapno kita no mabasag mo ilaing, nga oray no baliktad. Nalaing ka matarumaso na. Si kamo lang din ang ibaga na laing akon. Uray kita nasiri back down. Nagsaya at kat kuman no san akalukwan ti pagsiribam. Nasaumot ni Mari Tuyang, akanayon kanon nga agbasa iti libro ni Kabadong. Itamampay. Anya kano ang libro ti babasaan na maray. Saan kumot adinamdamag no anya a libro? Mayat mo't ati agbasa. Nauna saya at tilinaon ti libro abasaan. Saan ajay dakay sakas kuma iti pornografiya a libro. Ay, sapay no daduma kat adapil pilosopo ni Kabadong. Ay nasa umon. Nakarong agpaisaw ti kinapilosopo na. Saan nga ta? Amabasbasa na, tinaduma nga ipakpakat na. Nalabit a kasta. Kasta mo dagiti daduma. Makabasa na labasait, ibagadan analaing da. Papanamon ko, Arab. Birbiro kak mantay ukan ka, tataba daw. Awan matain. Apay, abirukang pa'y day taukain. Bayam ta sumangpitaw. Kasanaw numayaw awan, nusaan na makaaway. No saan na makaaway. Kaya nasa wine, asaan na limpyaw nga ukain. Tapay pumanaw. Kundi na mga rodamaw, tiyagaway. Di tataba dong mait, ukan nga raw. Apay kumaasaan alimpyo ti utak na ngay. At damot uking to. Ngam saan damot ang pumampanaw. Talimpyo da kang araw. Ang mga nuukan latilangan na ngam nataangan matain. Basay ta natiltil nga asaw. Di taha kayaw. Tay tuloy ko asapulin ti ukan kaw. Ay, pimanaw ay. Puno timbaga na, anatayangan nga agpaisaw. Natiltil ti asaw. Saan ko na may saan ni Kwarog Ay, mamaysaan kang tulad ta. Ada kano nalaing amamad taw di ta kabangibang a barangay. Ti kadimang kita iti palad, wenno basaan na ti adda iti panunaw. Damag kumot nga, agaramat ka no iti bula kristal ko kumaray. Kasanungay dayta. Saan nga ta apagkwartaan lang ti mamad to dayta abula a kristal? Oray siya. Jak ba mamati iti day takunkunada amamad taw. Amang ibagbaga iti masakbayan babaen iti bula kristal. Anya nga ta, no adamang padas kada tayo. Ta kitaan tayo nupod no day ta bula a kristal. Apay no si kapay timang padas maray. Imbagkan ka, tada kwartam. Ay na, sayang laeng ti mapaglakwak. No mapanak laeng agpapadto babaan di ta bula a kristal. Nungay adama amwam apagsayaatan maray. Unsa maray? Damagom iti mamad taw, no makaasawa ka pa'y. Naa, dahita ka, timapan ko damdamagan iti mamad taon, no makaasawa akpay. Oh, saan ka di amayat, maray? Nugasat ko, ti makiasawa, o, di kumapay. Anya ka rin ti pampanunutan. Nakapanimid ka mo di ta sulay. Pudno nga tatikun kunada abula a kristal. Adayamit ti mang bula iti kristal. Kit nadagsin laki day. Makamuulan tupay no may tama iti ulaw. Agpiluso po ka manen ako nak. Imbagak ay abulaan dati bula a kristal. Nagan na lang a bula. Ananun na karod ngay.
Ar-aramaten kanu ti mamadto dita kabangibang ang barangay. Kasano kumangay? Makita mo ti masakbayan di tabula kristal. Day tangarod ti pampanunutag. Ibaga na kanukat ti mapasamak iti masakbayan, babaen iti bula kristal. Adon ti nabasak a libraw, ngam awan pa'y ti maipapan iti dayta abula kristal a nabasak. Adulamin dayta. Anya ko mga adu a libro tinabasam ako nam, dandani di mo pa'y maawatan ti basbasaang. Ay papanaparay, kapaya kasla ag tantanamitim ka magmagna. Ay, di nga rod na sa ukanya ni tuyang ko paray. Ah, Diyak mamatay. anya dayta. Ay, ibagaman. Mamati ka ka di iti mamad daw. At ikanu usarin na. Kit bula kristal. Ah, nakamot. Naibaga kanu da maribanang kin marikwanang. Ah, ay nakaamwan na nga ta. Nalaing mo't at talaga ang nakadamag dagiti babay a maritis ah. Basta nagraranada iti tersina paray. At dabaru adamag. Oh. No maminsan, makapadanag. Ay, kastan sa ti babae pare. Ay, dyan damdamagak ngay. Apay puno nga ta. No kita kaw, pati kaw. Ah, No di ko kita, di ko patay. ay, ure siya. Kanya ka ditimbagbaga ni tata ba daw may papaniti bulang kristalang kail? Adumot ka no ti nakapila, ta kaya't da maamuan ti mapasama kadakwada iti masakbayan. Mabayan iti kristal abula. Apay, anda panunot ay ti bula kristal. Tapnoy maibaga na ti masakbayan. Naa, inalyan na kansabot ni paribadong iti kinapilusupo. Ha? Pagkunamot nga inalyan na kang kail. Apay makasao ti bula kristal. Aramaten at ti tao. Ha? Ay, sino ay tinakaamuan nyo iti dayta? Ada nasabat ko agayam ko. Nasa una, ay saganaan na kano ti imbaga ti mamad daw. Makaawat kano iti kwarta iti mabit. Kasano nga iti panagsagana na? Agtaya kanumot iti anyaman anu meron dita. Tapno mangabak. Ay, dayamat swerte. Wano malas anumiraw. Papanam ta nakasukat ka manon. Nakagbirok iti libro ang mabaling ko abasain. May papan iti bula kristal. Na, adayamot kasta. Paggasgastusam akin, pagtaktakam mananday ta. Iyag mo kay di ta kwartam, taigatang ko iti bagas. Dahil talagang umunag iti boksi mo iti importante. Ikam mo iti umunag di ta utak mo ah. Sige nga raw. Tainton agkiraos ta buksi mo. Daitan tumagatang mo alibro tilambungam nga ipaunaw. Nya. Ikuaraw, tinakapilay di paradaan. Ay, may sak man tayo takwaraw. Aw, tata ba daw? Agudong kayo kaday. No nakasukat ti tao, kat mapan iti paradaan ti tricycle, kawatan nga agudaw. Ay, awan mon kwaraw. Ay, kamalay, tata ba daw? Kasano nga ay numapan lang di takabangibang nga barangay, numapan agpapadtaw. Siyaki din tin na may sana. Ay, aguray ka man. Aw, anya ti tanta nami itimaw. Saan ka di ahusto ti kunak? Ay, itulod nakman kay DJ Ilay. Sige, lumugan ka nga ruda, inta mapantan. Nagudong sama ni Badong Maubaray. Wen, Mari Maria. Mapan ka no gumatang iti basaan na alibro may papan iti bula kristal. Adda nga takasta alibro, Maray. Day tangarud ti kunak. Imbagak nga igatang laengan iti bagas ti igatang na kumay iti libraw. Imbaga nakit din at ikanulaeng boksit ko ti amok akargaan ngam saan ko nga amo akargaan ti utak ka. Ah, kahit anya gayt itsong ba mo, Maray? Ay kat imbagak ano mabisain. Jay libro amagatang na ti iluto na pamudpod iti bisin na. Idi pa'y kuma, arinugrugyan na tinagbasa iti libraw. Mayat kuma, itapay talakayan. Day tangarod timbaga kunkwa na. Itapay takinanan tilate ti utak na. Anya ka di tigagaram iti ilay, tata ba daw?
Naggumatang iti taraon ti utek. Ha? Tarawon ti utak. Apay, kawaw ka din day ta utak yaw. Kawawa sasawamay. Nalaingat, tamnomam, kwarag. Kasanaw kat kunayo ngayon kay gumatang iti tarawon ti utak. Anya ngay day jay. Babasahin na libraw ti kaya't ko sa wine. No kanayon kang agbasa iti libraw, lumaing ka. Iso anak kunak at taraon ti utek. Ay, awan mag. Ay, di kumarod libro ana isurat, no kasano maikati kinalanggaw ti gatangan yaw. Langgo nga kaya. Da kayo tinang ibaga dita, sana siya. Sige, tadapay papanak. No agawid kayo adagaws, siyak lang ti pagluganan yaw, tagsubliak lang ton madamdamay di paradaan. Nagudong ni Tata Badawng, tamapan kano gumatang iti libraw may papan iti kristalabula. Ay, nasubraan nga tatilaing na, wano kurang ti utak na. Ha? Pagkunamot ang gay, Apay, adamat libro maipapan iti bula a kristal? hindi tati jakamaw. Nagbiro ka siguro iti bookstore, no adda. Ang manipod agbasbasa iti libraw. Sabali ti pangipakpakatan na iti laing na. Agpilosopo pa'y, ta isuti ko na ni Marituyang. Nagpakalaing kanunay, ipalastog na limaing kanaw, gapo kadagiti mabasbasa na libraw. Ay, saan mo tataraon ti utak tinagatang yaw, tataba daw? Taraon mo ti buksay. Ay, sana kumpleto ti lako na di ta bookstore. Awan di kaya't ko agatangay. Anyaya klase ti libro ti kayat mo agatangain. At daming gayim ka o amabali na pagbuludam iti libraw. Barang adda ti birbirukin yaw. Di ko mga rod babasahin, may papan iti kristal abula. Ha? Di ka di may papaniti ar-aramidang ti mamad tao. Happy nga rod nga gisam ka ngay. Kaya't yung ka di mo ti agbalin ang mamad tao. Kaya't kumutag papadtua, numayat ba't lang ti bagada. No jay kung kunada ang mamalad, when numang basa iti panunaw, uray awan day tabula a kristal, mabalain. Mamalad? When numamad daw, babay ni ti panagbasa iti panunat? Unta ta. Yung kayo agpapalad, tadamot palad yaw. Angam no pa nang basa iti panunaw, ay awan day ta. Takaslawan mo't kada kayaw. Anya, kasla ko naman nga, dapalad ka. Ngam awan panunot ko. Da kayo tinang ibagay iti data. Sana siya. Simbangpad ka, ngawan mo't nagatang mo alibraw, ako na. Apay, kas kamula masursurong. Uray lagsaba dagitakiday mo. Dahil siya man nakwaraw, imparipirip na kidin nga, wang kano ti panunot ka. Na, adaman nga ta na ibagam kenkwanan asaan anain kalintagan, iso na ibaga ng awan panunot mau. May isa ka, mate. Masiri back. Tadon tinabasa ka libraw. Uray ado alibraw, no saan mat anain siriban tilinaon na. Hapay kumaasa na insiriban ako nam ngay. Adda ka din na itulong na ken ka ti kunkunam anabasam. Agpiluso po tay iso ti paglaingam. Ni kwaraw, ti pilusupaw. Saan kita siya? Kano nasaya at mati pa nagsungsungbat na no siyak ti kasarsaritan na. Si kala siguro tadi na magustuhan ti pa nagsasaaw. Ni kwaraw, ti masabat ka. Ay, may sak mantilo ka. Kunak no day tao kinasaklon mo, ti aguno ni kwaraw. Ha? Si ka magayam. Nakakita kayo ka din iti agsagawisi nga ukain. Ang mga nubaliktad ti matakin lapayag yaw. Iso apagarupan yung nga ukain ti agsagsagawisi. Nya, day ta ka di nga ukain, ti sapsapulam, iti kalman. Wine, nangig kong agtatauli di kasamakan. Tanabalod mat gamit ti lanaut, iso asan anakawid. Ag mauyong nga ukain. Makita na akalanutan, usukin na. No di kat kurang ti panunod na. San nyo kuman nga irukod ti panunot yu iti panunot ti ukain, tata? Ang mga no ibagayo pa'y ngagtaraok inton madamdama ti ukain. Kat saan mo tamanaok? Kawitan lang ti agtaraok. Ayam mo ka. Apayan niya ti panagkikitam kanya kaya. Kanya ka di tayo tabas-basahan para
daytoy man maipapan iti panangasikaso iti mulmula, paray. Lumaing tayo ang mga sikaso kadag iti mulmula tayo. Agmulmula ka day, tinangisura dita. Tapno ang muna, ti agasikaso iti mula. Amangan mo no di na mo ti agmula. Saan na nga insurat no di da impadas? Di ko na naman nga experiment. Nag-experiment da, sakbay nga impablaak da. Ganun! Kasta ka day. Eh, So mulagaya man nagpipintas dagiti mulan pare. Dagiti mulak kit nakuritag kin babasit ti bunga da. ay. Sa bali mga minti basbasaan. Buludam da ito, ta isuti umno ang basaan, ta agbangbang kagkakagaraw. Saan ati labas basaan asaan nga umno? Wan man nga rod pare. Mayat nga rod da ito ang babasahin na. Tamang iti adal. Una. Pilyon no niya ti basaan. Noawan adal ama itid na. Saan abas basaan? Ay, pudno day tatakabadong. Dagiti basbasaan amang adal tirumbang abasaan. Ala sigay! Didan, tinagipusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Step Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Buclerin. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basic. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdanga. Pare, sika kanumay, ti kasikatan na kapitan, dito'y ili tayo apakpakuba. Ay! Apay italaan na amuam. Apay, idi pa ay asikat ka. Ay sus! Saan ka nga updated Kunak man no updated ka kadag iti istorya. Ay, nabayag gaya man asikat ka, pare. Naladaw ka sa damagan Ay, kaya agpainom ka nga ro din, ano kasta? Agure ka. Nay. Hop! Api ato malangkyaw ka nga, pare. Kwa, kita nga ron, no adaag dengdengag, ang mga numangag ni Banang. Tapay aya. Nakatanaw iti tawami, Nasabat ko ni Mari Banang. Ha? Napandita tersina ni Mari Kwanang, pare. Nasayat nga ron. Agsyat nga ron. Ay na, kabalya talaga ti sikat Una yan. Talaga padpadaan ti umay mo dito tersinak maribanang. Apay aya, maray. Adala ang damagakan ka. Ay, amukon no anya ti damagam. Damagam no anya ti sindami kan ni Enteng. Ay, saan maray? Taamok mat Wan, kanayon nga ugot ti kamuti ti sidsidaon yaw. Ay saan, maray? Dita ka anagkamali. Karnimot ati sindami ita. Damagakan ka no am-amom dya ibagbagada as sikat a kapitan. Na, sikat a kapitan? Un ka numaray. Ang mga no ni Kapitan Enteng dayjay. Ay, jak amo ano iso? Ang saan mat asikat iti panagkunak? Kasi nungay nga rudan ta ibagbagada as sikat a kapitan. Ni Kapitan Enteng, sikat a kapitan. Diyan lapat yan. Apay asaan mo apat yan? Anya kumangay mo ti pagsikatan na. Dayta nga roon tinakaskas daaw maray. Ti amok maray, under di saya ni Kapitan. Aya, Kano kabutang na ni Mari Banang. aya. Ay na, saan nga loko-loko day dya a Kapitan. Tano makaungat ni Mari Banang. Ay saus, narigala kat nagsasaw. Apay maray, anya aya ko mahti mapasama. Parog, ayan ni Uncle Mau. Agin-inom da kinitata ba daw ngantay? Ay, saan man nga rudan anapan ije barangay hall? Saan antay? May kadwan nga aldaw asana na pan iti barangay hall. Ay, inton kwan,
Addan tumanen agreklamo no saan da ang makita ni uncle mo ije barangay hall. Lagit di antay. Ingka man pagawidan ni uncle mo, Nungay saan na kaya ti agawid? ibagam nga agunguta. Nagmayat ti agsyatan niya, paray. Ewan nga ron. Sigurado ka kadiya saan na ta makita ni Banang. Sigurado ak, paray. Awan ti sa bali ang makaumay iti daytoy a lugar. Sigalain, kensya. Ay na. Nituyang mo ngay. Abangan no umay ditoy. Ay, mabutang kanya daytoy, paray. Aya. Ay imbagman. Agay. Ah, Agawid ka na. Ay, kung naktuawan ti umay ditoy. ape asimurot ka dito'y kwarag. Ket no dito'y kami ang nagiinom kadagiti tanod ko iday. Ha? Agay. Agawid ka na kung na ni antay. Agawid ako pare. Narigatan. Oops! Na, timakder ka mo ilatan, paray. Ket agawid nga roday. Nakaamak no makaungat ni Banang. Agtugaw ka laka di, paray. Agtugaw ka. Apay apagtugawan nakit agawid ak nga rudan. Kastoy, taramidin da. Kwarag, agtugaw ka. Ha? Dito'y kaabay ka. Basta, kansi nga mo, paray. Agtugaw ka mo, dita sangwanan ni kwarag. Ditoy? Way, dita. Basta, di talo tayo, ngagsasango nga giinaw. Ha? Apay nga iramaraman dak ngay. Talo tayo nga rodin nga giinaw. Mala, rugyan tayo. Awan dito'y balay ni Kapitan, Maray. Oray kapkapan na, jak imbulsa. Ni badong mo ngay, Kano itay pa'y nga awan? di mo mapanbirukan. Ay na, Maray, agawid tulat tano kay kayat na. Masapol pa'y ay amapan ko birok-birukan. Ni Kapitan kit di atinasken a birukam. Tanay, addamang mangeg ko nga agrik-reklamo a kabaranggayan tayaw. Ay, kunakon kay mangrugidan nga agreklamo. Nangegkaw a mabaybayan nan sa kanon daytoy barangay na. Ay, dayta ja ibagbagada apag sikatan na. Ti panang baybayana dito'y barangay tayo akabildatan. Sapay isun sa tibagbagada a sikat a Kapitan, Maray. Pare. Pinunumanan da ita baso ni Kwarog. Shh, bayam ka di, paray. Nabardakan. Nabartagan, pare. Di nasayat. Ano saan na makapag-report ka ni Mari Banang? Naglaing kan, pare. Ay, kasuda. Turog Ko na. account. Nay. Na, maturog ka nga rodin eh. Jesus, naturugin. Nagtumugin na din na oras. Talaga naulaw ang paray. Ang apay-apay naturog mau. Kasuda. Tuloy ang ligaya para ka na ta. Aginom ta, agingat kay kayat ta paray. Ay, unan niya. Talaga, nalaing ka talaga. Biliba ka talaga. Kanya kiti nga. Siya pemati ko na. Malaksid ta malalaki. Nalaing pa. Ay, oo nga. Umayak man gumatang iti kapay, Maray. Ingkayawid ni badong mo. Ayan ni Badungkaw. Kano ada ija igit ti kalsada. Aya. Permi kano ti bartek da ken ni Kapitan. Iso asaanan ang nakaawid iji balayaw. Kahit ni Kapitan ngay, sa dinumutan tinagawidan na. Ay, saan mo napakadanagan ni Kapitan? Ni badong mo ti yawid mo. Antay, jak nabirukan niyang kalidikal man. Sinursur ko tintiro akabildatan ngam awamay. Aya, Mapangkumanan birukan ay kasano amapan mo birukan kat daytanay, Ha? nakaturog. Ay, wine. Kasanuan nakawid niyang kalkaw. Ay, binirok ko Ay, nakita ka pa'y ijay ang nakadumog. Ha? May sa kamot ang nabartag. Eh, kasanaw. Pinilit nakmat nga ni tata ba daw? Ay, kaya't mo taringak ni Uncle Kao. Ay, saanon, bay amaturog, tapno makainanaan ay imbag. Kat inton madamdama, asikaswan na, dagiti trabaho na. Ha? Anyang iti ramidon na, antay? Ay, naurnong kat, dagiti lalabaak. Ha? Ay,
Nagadungag pa iso ti lalabaman day. Uray lang na puno day tatalo abat siya. Dayta ti umuna nga aramidan ni Uncle Mau. Aglaban ni Angkay. Ay kaasi may. Kasano akaasay? Ha, pasaway. Ay, nakariingan ni Uncle Kwantay. Sige, itimplam adagos iti kapena. Angkay, kayat mo ti kapay. Kayat na. Sige, itimpla amon, darasam, kalpasan na, aramidan na, ti iparamid ko kankwana. Nagmayatay. Kadadagos na timpla kape. Iso matimbagan ni Antay. Adapay na pudot pandesala. Kanadapay pala manday ta. Talaga aladnak ni Antay. Nyamaraw. Talaga mo talab na kang kang. Nagmayatin tiyagi ko piti na pudot kape. Naglaing ka nga timpla. Katimbagagayan ni Antay, kayat mo ti agkapay. Plus pandesal. Ganda buhay. Sige, agkapi kalata. Wen, kwarog, bayam laeng. Di mo apuraan ni Uncle Mo. Nangig mo ko raw. Talaga lab na ka ni Antay. Awan dua iti dayta. Iso maturog at tumanan numalpasak nga kapay. Ha? Mangan maturog lang ang teramida. Ay, nagmayata na biyag. Ay kat bayam ano kasta ti kayat na, kwarog. Nasked nga agpapigsa. Tainton madamdama, ado ti lalabaan na. Anya ka no? Antay, sana nawatan ni Uncle Timbagam. Aglaba ka, inteng. Sakti aglaba? Wal, Na. Apay nga asa? Under na talaga. Na, apay nga ang katawa kasi kabadong. At ang arot katawak. Nan, kita man. Na, nimot kapitan day taglablaba di ta paglalabaan. Mamatikan nga under desire dahil ta akong parek. Kabutang na ni Maribanang. Permi mo launay ti panangkat katawa mo. Under gayap. Paray! Under desire ka talaga. Na, kaipukaw mo pa'y. Kat under ka raw, di na latultuladan. Malalaki ko naman. Ha? Malalaki kaya ma? oh, anya, nalpas kan ang naglaba? Unay kan, nagadumot to'y lalaba kakit kitam. Aldawan. Un nga rod. Oras hindi pandangan. Sige, isardeng mo pa'y dayta pa naglabam. Ayos Ay aginanaak matlaangan. Isardeng mo ti aglaba, tamapan kan agloto. Ha? Sak man ti agluto. At anya pa'y ngay, ingka agluton, nagado ti basol mo kanyak inteng, iso anas ken nga agtulnog ka. Naglaing agluto ni Uncle Nangag mo inteng, iso nga inton maminsan, si kantumanen ti agluto. Talaga nalain ka ako raw. Ay, pertakak ti mangan. Tadya kaya ti aginaw. Relax, kwarog. Apay ko maapartakam ti mangan. Kat no asino ti maudi kat iso ti aginaw. Ay, saan na siyak ti aginaw? Siyak ti nagluto. Sika ti aginaw. Ha? Siyak pa ti aginaw? Ay, no kasta. Enjoy akit di ti mangan. Ni Uncle kumit gayam ti aginaw. Apay nga siyak matabi ng tagtrabaho dito'y house. Di mo pa'y kayat. Dita ang mapanagnakam, asika dya ibagbagada, asikat a kapitan. Sikat. Unang kail. Sikat ka talaga. Sikat aginaw, sikat agluto, sikat aglaba, sikat amay. Mare, nakasusuon mo't itidakkel abat siya ni Badong Mau. Papananangay. Ay, pinaglabak maray. Ah? Ay no kasta. Agpadadaan ka ni Kapitan. Una, tagpadpada damot akalukwan tar aramidin na. Pagbalinamot as sikat ni Badong Mau akas kan ni Kapitan. Ay, wun maray. Maawatak itan. No apay nga ibagbagada asikat ni Kapitan.
Ay, umay ka mo't aglaba, pare. Ay, diyak kumakayat ang pangurin naman ni Tuyang ko. No, diyak agtungpal pare. Kunak man ko nam adi mo kabutang ni Tuyang. Asikat ti kabutang na. Talaga mo diyak kabutang pare. Mga minay. Ay, sus. Parta kak ti aglaba, pare. Ha, tapay pare. Aglinisak pa kano iji balay. Kanya, sikat para linis, sikat para laba. Sikat ka na talaga pare. Ay, diyak kaya't ti babalo na. Ay, tatabadong ken kapitan. Nasaysaya atin ada kayo ti agtrabaho iti unag ti balayo, ngam ti agaramid kayo iti kalukwan. Ala sigay! Dedan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Na, agda dito tiba ka ni Badawng Kapitan. Si kamit gayam. Ay, un mare. Sa pulag tiba ka ni Badawng. Nga madamo lagayam ditaw. Kinuin ko na kanya. Anya? Abayakas ta ka Badawng. Tuyang, Inlakom titarakan mo abaka, adi mo man laing bagbaga kanyak. kanya. Makalawas nga gururaya, ngamdyak met na uray nga ibagam kanyak. Ay, tila pakibibiyangam. Bakak na jay. Na, kasta ti ibagam kanyak nga asawam. No inlakog man, usarik mo't laeng iti pagsayatan ta. Ay, makamuka! Aray, umutangak man iti may sakilo nga asukar. Umutang ka. Kano naglakon samad ni kabadong iti bakayaw. Baka nakanulaang dayjay maray. Awan ka no ti bibiyang ka. Nakarumutan nga ni kabadong nukasta. Ay, talaga amaray. Isulaang tagdisdesisyon no da kayat na. Kasi ta, rimwarlatan na di man la nagpakada kanyak no sa dino ti papanan na. Kasta ka day. Ay, agbabawi ka na kiasawa kan ko na. Ay, masuruna ka talaga, maray. Ala, agaanos ka lata, marituyang. Sapay ko ma, agbalbaliw tumutlaang ni kabadong. Barag! Isardang mo pa lang tararamidam dita. Tao may mulo ka na turangan mo. Nay, da kayo matgayam tatabadaw. Sumrag kayaw. Nagyaman ako araw. Umay ka. Tugaw ka tatabadaw. Tainak mangala iti inumenta. Ilaklakom tinuang yaw tatabadaw. Kasta nga raw. No kaya't mo, gatangan mo, ito rin nababalay nga presyo. No kabalak ti presyo nakit gatangay. Kabaylam. Kaputan, nababalay nga presyo, tipangtid ka. Pangusaran nyo iti kwartangay. At nga rin importante, pangusarak. Sige, basta nababalang ti presyo na, gatangay. Nagyaman ako araw. Talaga nga may nakasapulak ti kwarta kay. Tapsan kayo pa, nanatuyang, nanakwanang. Ay, aguray ka. Apay ngayong guyod mo matanday tanwang ni Badawng. Ginatang ko kinitatabadang daytawi. Sige, labsan kayo pa yung around. Hi! Ay, ayan. Ay, ginatang mo't gayam ni Kwarog tinuwang yaw, maray. Ay, wan nga rod, maray. Anya pa'y nga iti pagarado na iti bangkag. Rumbag ko makat imbaganakan ka.
tapagtungtungan yaw nga agasawa. Ayawan maramidak maray, tadi na mo't ibaga kanyak ti aramidan na. Ay na, Inteng, adda ka no napig sa abagyo nga umay dito'y lugar tayo. Ay, masapol nga isaganak ti paglinungan to jay baka. Kan saan lang aday ta? Dalusan meten dagiti kanal. Apoy, kasanop kapig sa dayta bagyaw. Napigsa nga rod, Inteng. Talo ka no abagyo ti dumalan dito ayan tayo. Delikado layos no kasta. Iso nga rod abagaam dagiti kabaranggayan tayo. Tapno agdalus da ka dagiti kanal. Agsagana da, kasjay. Jesus, sigurado ado makil tumanan ti danong ti karayan. Ay, lakit di Inteng. Apay ngayon nalam day tabakpak mo adakal ba daw? Papanam, Ada pa na. di mo ayaam mau nga daumay dito'y lugar tayo abagyaw. Amaw. Sapay nagdungritin day tabakpak mo. Ay, sana bali na. Ipilit mo ti rumarka na'y erogenan ti agtudoy tinapigsa. Amangan mo no kung kuna na lang na ita. Inton ko, awanain. Ilabas na lang. Ay makamu ka, nagrigat kalakit din akasarsarita. Ne, kapanan nyo tatabwa dong. Kat umay ti bagyo. Awan pa'y matpayong mo. Huwag nga raw, tungan. Sana balay. Mapanag gumatang dito balasew. Kaduan ka na nga gumatang. Sanain. Pabalak ti tumaray dito balasew at tersina. Tumaray ka pa lang. Adamat payong ko. Payungan ka na. Sige nga raw. Pamarayak mo tayo na gumatang iti merinda ta. Ay, mayat ata ilibre na gam ti merienda. Way, nadapay itid cooking ka. No kayat mau. Aya. Akay manin ko raw. Nitungan, mapukpukaw ka na, oh. Anya. At punta nga mangan kanunon nayano di jay karayan. Ako na ngamin arumwar nga agtugturo. Kaya nagbagbagyo. Kasta una yata nagti ka pamilyanan kay. Siyempre Ay, alata, birukan tayo. Unang kay, sawarin tayo ti karayan. Ay umayak mo't dumawat iti tulong yaw, kapitan. Apay maray. Mapukpukaw ni Badong ka. Anya. Tidakas na, adda na kaibagaan nagkuyog da kanukin nitungan. Ay, sige. Ay, una yan. Duadan ang maatap anayanon iti karayan. Kinapuno na, kasta mo ti atap kaw, kapitan. Dakas adamag marikwanang. Ay, nasarakan da ka no tibangkay nitong Ano kasta? Nayano di jay karayan? Wen mare. Katibakpak ni Pari Badong. Nasarakan damot. Sakbay anakita dat tibangkay nitong Ay, kaawatan nga rod, adwada ka ni kabadong anayahan nod. Ay, posible akasta, mare. Iso apirme asangit ni Marituyang. Ay, adala nga rodin pakdaar, nga daumay abagyaw, nga mrimwarda pailaang nga main. Win nga rod Ay, bareng masarakan da ni Pari Badong. Kaasimat ni Marituyang. Ay, lading itig maray. Di minasarakan ni Paribadaw. Anya, Tila ang bakpak na adaan tinasarakan mi iti igit ti karayan. ay no kasta. Ay, ayan nga rudan nga ni Badong ka. Ay, isa na balita, mga ngayak tumanan. Iti meeting, mapanmin tuman sa puling manan. Ay, agyaman nga rod no kasta, kapitan. Itabunda kanon nitong aninton bigat. Iso nga ipakpakaamuda no siya sino man tinakautangan na. Taikisay da itinaurnong nga abuloy. Anya? Ay no adda utang nitong anken ka, mapan kamot mare. Iti kasta, mabayadan da ka. Kasta aya. Sige, mapanak mo, tada utang na kanya.
Dua bulan ng tinapalabas, manipod na itabon day ditungan, maray. Mare, Ngumkas na jak maaklon tinapasama kin ni Badong ko. Ay, nagsakit. ay, di ka kumaunay, Mare. Ay, ang mga nuan niya ba'y ti mapasamakan ka, no kasta ka laang. Maribanang. Ay, alaam, taidulin mo day tainted kan ka ti may sa ablager. 30,000 day ta. Maray. Dakkel ang makatulong kan ka day ta nga inted da. Kaslaawan ganas kon ngagbibiyag no kastoy lang, maray. Maawatan ka, Marituyang. Ang panunutam, anda kami mo't dito'y ako kumaren. Agyaman hak, Maribanang. Maya, tada utang kanyak ni Kabadong, Marituyang. Anya, utang ni Badong? Wahon, ididamaw, imutang kanyak iti 10,000 a pisos. May kadwa, 5,000 manan. No kasta, bali 10 kat 5,000 amen ti utang na ken kamaray. Correct, Maray. Na, jakam mo day ta amari ko anang, ni Badong laeng ti makaammo dita. Tirigat na, awan ba't nga rutan ni Kabadong, Maray. Nupod no day ta, apay ngay adi mo imbaga adagos ken kwa na iday. Nabayadan na kumati utang na. Tanaglakoy ti baka kenwang na. Jakmat nga rod mo akas jay mati mapagtang ni Kabadong. Adda nga rod kasuratan apam maneknek mau marekwanang. Ay, awan. Awan mo lagayam. Anya ti kayat mo asawan, Maray. Saan mo abayadan? Pudlo ka di tinadamag ka. Nga da ka no utang ni pare Badong. Adda ka numot utang na kininanakwa ng angkail. Anya? Iso asing-singirin na kininanatuyang. Ngam dimot kayat ni nanatuyang tagbayad. Apay ngay. Awan ka nung arod may parang ni kagawad kwa na akasuratan. Nga da utang ni Tata Badong ken kwa na. Jesus, day tatirigat na no maminsan. Nang runa pa'y. Kat awan ka no timbagbaga ni Tata Badong nga da utang na. Ay, ririmanin day ta no kasta. Di mo man ibagabaga nga dautang ken kanibadong maray. Taapay amasuron ka. Adda nga rod kasuratam apam maneknek mo iti dayta alaman. No di mo kaya't abayadan ti utang kanyak ni Kabadong, ay jak ipili. Rumbang lang. Pilitan na kidin ngagbayad iti jak amaw. Ha? Ay sinalbag ka kit demot, adala nga rudan inted da kwarta ken ka. Ngam di mo pa'y bayadan ti utang kanyak ni Kabadong. Ay hustawn. Awan amok iti bagbagam kanyak nga utang ni Badong kaw. Umayang! Ha? Badong? Ay salbag ka! Kuna laki din no natay kan! Adya, natay ngay bagbagamay. Ada na pang ko ginatang alutay, iniikit ka. Namrayak mo na, tinagbakasyan. Iso asin ang sangitan ka. Tagayam, napan ka lang nagbakasyaon. Napanak nga ron ijay lugar da ikit ka. Nadamag ka, asap sa pulin dak. So, nagawid ako na. Kaya't ka lang nga sorpresahin. Ay masurunak iti ugali makastaba daw. Ay maragsakan nakta si bibiyag ka pa'y lagayan pare. Napanak lang nagbakasyon ijay lugar da ikit ko, pare. Ang apay ngay. Diyak mawata na. Adamot ijay karayan idi tibakpak mo. Kastoy nay, gimatangak iday, tibaraw. Saan mo ngamin na nalablaban? Kit? Nga puta nakagatangak itibaraw. Intad kaon kanitungan, tibakpak kaw. Isumit lagayam. Isu ana iraman, tibakpak mo anayanon. Ay na, ipapanyo laki din na nayado da. Nataya kaon, kasta kaday, pare. Sika magamin.
Ay, kasano nga iti utang mo kani kagawad? Nya. Utang. Paisan nga ibagakan ka ni Marituya, kano agsingsingir ka now. Ay, awan ti utang ka, kundi marikuha ng paray. Ha! Imbagam kanumit nga da utang ko king kamaray. Ha! Alalya! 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 Ay, sana ngalalya, Maray, sana ngalalya. Puno asyak na itaw, eh. Ha! Kabadong! Sika ka di ngagpaisaw? Saan ka anatay? Nagko na. Apa nga ibagbagam ka na, nga da utang ko king kamaray. Aha. Katawang mo tamaw. Ikwa, kabadong. Ikun ko naklaang day jay. Jak mo't ipilait. Anya. Ay, salbag ka mo, Maray. Nga pula ang tayo papanyuan na tayo kung nimbagamaw, nga da utang ka. Ikwa nga men, kabadong. Noon niya lang dito, di pa pampanunod niya. Tano lang makakwarta kayo. Ay, ano kasta? Saan na po nung adda utang ni Pariba daw? Uwan, kapitan. Ay, adakan ka pa rin no idaro mo ni kagawad. Ay, Paray. Saan mo tan Kasya na kabadong. Agpakpakaasi ahak. Nagalas namin ti kasta nga aramidam kun ugalim, kagawad. Ay, kasanumot nga men. Apalaklaunay daytay naawat ni Marituy ang 30,000. Ay, Huston, di ka nagpalawag pa'y. Tawan umayon iti ibagbagam. Salitaan may kinituyang kaw, nga palabsin mi pala ang tinaramid ni Marikwanang, Paray. Nga main, adamot kamalay, iti napasamak. Ah, Nagbalinak ang managing bubukod. Jak inbibiyang nituyang kaw, iti aming aramiday. Ngumita, namiris kaw, saan gaya man nasayaat, Paray. kit mayat ata na amiris mau. Di da kayo gundaway, antipadayo at taaw, manang gundaway. Iso apakawanan na kumamay, tuyang. Ikarek, sursurwag itan, ti agpakadaking ka. No daman papanak, no adanas ka nga ramidan. Anyat mako na maray. Anya pa'y ngay taramida, kapitan. Pakawan naglaangan ani badungkaw. Ay na, agyaman nak tuyang Ikarek, agbalbaliw akaon. Nasayata na ornos yu ti amin. Rumbeng lang agtinulong kayo, kun agpinakada kayo adwa, no adda papanan, uno kayat yung aramidan. Tapno saan da kayo analaka alukkunti sa balay. Ay, tatabadong. Agpakada ka ngamin kinitoyang mo na dapapanam. Ket si kamat kagawad kwa nang, di ka manggundaway, ta si kamat lang ti kababain. Ala, sigay! Ditan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liesya Tumlid, gen iti direksyon, VG Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Day, adda sumungad ang motor. Ngam kaslasaan mo't ataga dito'y tinagmaniho. Kaslamat adda ang kas na babae. Lumabas da lang ata dito'y kabildatan dagita maray. Nay, kaslad da sapsapulan da. Aday tadan, asidagdan. Urayan ta sumardeng da, amang ano agdamag da. Dito'y ka diti kabildatan, apo. Wain balasan ka, dito'y ti kabildatan. Siyak ni kagawad kwanang. Kasta ka di kagawad. Kaya't ko kumakasa o ti kapitan nyo, kagawad. Ay, awan ni kapitan, tada na panan na. Nagbakasyon. Adamot asawa, kaan kaanakan na dita balayda. Sa dino ka diti balayda, kagawad. Ditaw mo na ang balay, amasungad yaw. No, agpatuloy kayaw. Ay, agyaman kami, kagawad. O sige, mapan kami pa'y nga rod dita balayda.
badam. Adama na pandita balay da maribanang sapsapulun da ni kapitan. Anya iti pakasapulan da, kini parinteng. Damagag tukin ni maribanang no agkita kami manag. Kabagyan na nga da, dagiti na pandita balay da. Kaslawon sa tamuda ni kapitan. Tida guys, awan mo't itan ni parinteng. Mabalinda mo't akasarita ni maribanang no anyaman tigagarada. Sa bagay, adamo dita ti asawa ni parinteng. Wan mo't kit di Adamo ni maribanang apangibagaan da itigagarada. Kaya ingas mo launay ni Antisalda. Kapimpin anong ka di aday. Iso tinanang kumanong kwanog. Ha? Nabayag ngamin adikam napnapan iti lugar tayo. Ay, uray siyak mo taday. Jak matnap-napan ni Jay. Nulang adda na patig nga okasyon. Agpapada tayo na manong. Asawam ka di day takadwam. Un manong. Ngam pasensyaan nyo at managbabain. Saan ang matagtagari? Ay, kunakit din uumalitay. Nga nagbabain lagayam. Imbag man ta nakaumay kayaw. Italang mat nga imay kayo ditawi. At da ka din napatay nga ibagayaw. Ay, kwa ngamin manong. Plano ti asawak ti agapron. Tapno makalungaw kami mat Uy, mayat day ta plano na. Sapay la kumangaraw, tagbaligay, iti plano na. Nay, ada ka mo't dito'y tersina, maray. Ay, basit nga minan ti tinapay ije balay. Iso nga umayak gumatang itinayon na. Tada sa nga ilim Ay, ada pa'y jay dua sa nga iliyo, maray. Ay, wen mare. Kasinsin ka no ti ina ni Kwarog, ti inamot jay babae. Kastagayam. Kahit mabayag da ka di balaya. Ay, saan ko nga amo, mare? Ay, mabainak mo't amang damag no agbayag daw no saan. Aywan mo ta. Damdamagam kit din iti sa nga ilaym no kaano da nga gawaid. Uwin nga ron Kasla dagdagdagam ida pumanaw no kasjay. Itan sala ang anay sarong dagi jay. Ay, wen, mare. Ay, mare, gumatangak man iti karnit manok. Kanayunam matan iti rekado ti adobo. Ipasidam siguro iti sa nga iliman niya. Ay, kan sidami matan akan ni Kwarog. Alangan nga isudala ang ti agsida. Ay, wen maray. Agasawa ka di dagi jay. Ay, wen ka no, mare. Adda ka no ibagada ka ni Inteng. Ang awan mo't nga rod ni Inteng. Makabulan nga awan ni Kapitan. Di kad makabulan mat nga agyanda di tabalayaw. Ha? Ay, wen nga agpaiso. Kasanon no mabayag ni Inteng? Kasaritam ida damagam no anya tigagara dakan ni Kapitan. Ay, iturturad ko man nga agpaiso adamagan. Jak pa yun makapanaw di tabalay. Talangan apanawak ida. Ay, agin-inaw kayo man nanantay. Iba gamit jay babae at iso ti aginaw. Si kaman ang tinagluto itay. Ay, titao nga adanakam na. Saan ang masapol nga ibaga dagita? Kasla kayo ngamin katulong iti bukod yung abalayan tay. Damagam man kit de, no anya ti gagarada. Barang ibagadakan ka. Inton nakasango tayo amin iti TV aantay. Damagag tao. Mga no ada kayat da nga ibagakan ni uncle mo. Iso ako na da nga urayan da. Kasano ay numabayag nga angkal? Iso nga rod adamagam. Medyo nabayag mo ti sa nga ilim, maray. Ay, wen, mare. Iso nga umayak manan gumatang iti si Daon May. Awan samot ti plano da nga agaway. Ay, jak man amo. No apay ngamin anagbayag mo't dayjay nga inteng. Ag-enjoy mo ta ni Kapitan Ijay. Idinto ta ag-enjoy mo dagiti sa nga ilim di tawi. Ay, jak amo no agin enjoy da. Ay, jak pa'y kot makapanawin di tabalay. Wen atad ka nga rod bisitam. Nalaing kat asumao jay babae. Ang jay lalaki.
Ay, di pa'y agsa o. Umisem-isem laang. Kunada, ano asino ti saan ang matagtagaray, adda ka no ilimlemeng na amaday. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Maray. Taman-tamaga kading kao. Anda ka din na patungay bagayo kinanggail. Saan ka di an naibagakan ka nga agabrod nila kay kumano? Wine. Ang magpakada kayo kadi kinanggail, iso nga urayin nyo ako nayaw. Kaya't may kumati dumawat ititulong kan kwa na manong. Ha? Tulaw? Anya ti kayat mo asawain? Awan nga ming tibus-busan mi akwarta. Dumawat kami kumaititulong. Taag subalit kami tunoad danton ijay nila kay ko. Oy, nukasta. Kwarta ti masapul ya, waday. Wan ko mamanong. Uray si ka kumamat. Tumulong ka man mat. Taag subalit kami tumat manong. Sige, tay bagak day takin yan ti banang, no adda kwarta na. Adda ka di mat maitulong mo? Malaksid iti itulong ni Antibanang manong kwaro? Nakasarita kon jay babayan day. Masapul da ka no ti tulong a kwarta, tagabrod jay lalakay. Agabrod nga awan kwartada? Kanaw, tapno makalungaw da ka no itirigat. Agregregat da ka di itibiyag. Apay ngay nga damot motor da. Isula siguro ating karkarigatan da ginatangan day. Ay, imbagada pala kumaididamo ang ay mayda. Nagtalin na da pala dito iti medyo naunday apanawan. Nusang kwa dinamag. Di da pa'y kumaimbaga ti gagara da. Ay, intayo nga rudan ijay ilay. Tainak mangirwar iti kwarta nga itulong ta kadakwada. Tayo nga rodo ni Jay Ilay. Tamapan mangirwar ni Auntie iti kwarta. Adda ka di mat maitid mo manong. Damot tapno makabrod nila kay Mau, ako nam. Sapay kumatag baligi jay papanan na. Sapay ko mamanong. Saan kami ang nagkamali iti nasitgan mi? Ikarik, agsubalit kaming to. Mala, intay nga rodo ni Jay Ilay. Itayan ti bangkaw. Ay na, agyaman ako na manong kwarog. Agpay sa timbaga ni Nanang, ama nagtulong kayo. Iso nga imay kami dito'y kabildatan. Naggapo kayon samot ijay ilay, Maray. Kadwayaw, anapan ijay ilay, dagiti sa nga iliyaw. Ay wen Maray. Ay, no idi pala ko mga imbagada ti gagara da. Saan da ko man ang nagbayag ijay balay? Anya ka diti ginagara da di tabalayaw. Di da mo nauray ni Kapitan. Dumawat da kano iti tulong. Tagabrod jay lalaki asaan ang matagtagare. Kwarta, ti kayat mo asawan, Maray. Wen, awan ti igam ko ang nawadwad a kwarta. Iso na pa nakpay nangirwar. Ay, basitan ti kakaiso na nga iduldulin ko a kwarta. Utang ka di da ijay, Maray. Tulong ko na damay. Agsubalit danto ka no, no makapanjay lalaki ija abroad. Inted mo ti kwartam, adi mo amaw no agsubali danta, wano saan. Anya di ko nang? Inted da maribanang kang kwarog ti kwartada kadagi jay sa nga ilida. Wang kano, sapay medyo dakilagatan. Di dala nagamakan, abasta nang ted iti kwartada. Amupay nga tayo ng tidanda iti kwarta. Day tangarod ti bagbagak ni Maribanang. Kita niya ti kunana nga Ay kamalidayan na. Anya pa ingay, kunana mo. Ay, nagsayang dalang iti kwartada. At daman damaga, kwarog. Di ka di masayangan iti kwarta nga inted mo kadagijay imay asa nga iliyaw. Masayangan ko nam. Una, ta saan ba't gayam nga utang ako na ni Maribanang, no di kat tulong yu ka no kadakwada. Kasta ti agkakabagyan, agtitinulaw. May mimbaga na siya ti tumulaw, ngam siya ti matulungan. Anya, No, da itulong kaw. Sana rumbang asakit ang tinakam kaw. Sige, tadapay papanak, nana. na,
Kaslaawan anyaman na jay intulong da iti kabagyan da. Ha? No siya. Jaklaki di maitulong ti kakaiso ng urnong ko. Apay kidi ngay ipadawat ka ti nagbanno ka. Naglalaingandan nga. Nagpara man ti panawan. Umayak man nagpariir dito'y tersinam tanaparpariir maray. Katuan lata, ah. Adamot pagtugawan di taruar ti tersina, di agtugaw ka lata dita. Ay maray, amom ka dahin, akwarta ti gagara dagiti sa nga ili da maribanang. Kwarta, kaya't masawan, imutang da kada maribanang. Saan ka no nga utang no di katulong? Tulungan da ka na uta agabrod ti kabagyan da. Anya, imbagman ta pinadawatan da ida iti kwarta. Una ni Kwarog akasta ka no tagkakabagyan at titinulaong. Sa bagay, ada kadakwada da ita at kabagyan damot nga raud. Ngam no siya. Uray kabagyak, no sadala umay, no adda masapul da, ay saan ko abasta itat ti kwarta? Uray siyak matkid di ah. Ha? Ang mga no di nakton am mo no aglabas ti aldaw, ha? Sayang laang ti kwarta. Ilaw, asino day taoy? Da kami di may ididita balay daan ti banang, idi awan ni Uncle Enteng manong kwarong. Ha? Jak, ba't malagi pa natin kaw? Diyan ngay kadwak nila kay ko. Imay kami di mawat ititulong kada kayo. Malagip kaon. Kumusta kayo nga dita? Nasaya at tinagbanagan mi dito'y Japan, manong. Ha? Adda kami adwa dito'y. Urayin nyo tadanda ni ditan ti impador to durmi para kada kayo. At the package, may. Antay! Ayan, Mau! Antay! Ay, apay ka day. Adak dito'y kusina. Ay, Antay! Anda ka no sumangpat a package tayaw. Isuti ko na di may dimawat ititulong kada tayo ide. Ha? Jay agasawa ang nagyan dito'y balay. Sakbay adimawat da ititulong. Unantay, kawawag tay babae. Dandani ka no itanti package. Adda ipawit da. Ay, jak laim pagarop. Uy, uray sa kantay. Jak ninamnama nga ipauitan da tayo iti package. Ay na, naggasat ta, Kwarog. Adda package ta. Day, saan ka di para deliver day talugan maray? Wen mo't maray, para deliver iti package. Asino nga tati i-deliveran da iti package. Ne, ada idis-dis sa agdamot. Ne, dua karton. Dadakkel pa'y a karton. Saan nga taakarga ni Kapitan Dayta? Tanapan manen nagbakasyon? Impauna na laeng nga impa-deliver? Ay nalabit akas tamaray. Kadanda ni siguro sumangpat. So nga impauna na dagita dua karton. Anya nga tatilinaon dagiti dua kartaw. Padala ka din ni Kapitan ti simbangpat a package siya, maray. Wen nga agpay sumaray. Ayan ngay ni Kapitan. Ay, jak amo no kaano manen asumagpat ni Enteng kukumare. Ti package kat saan naggapuken kwa na. Nagapuan na nga rod ngay. Ay naggapo ijay sa bali a pagilyan. Jay ngay imay idi nga imay dimawat ititulong kada kami ni Kwarog. Istit said nga rob tilinaon ti package maray. Ay saan mo't kit di nga stateside. Naggapo ijay Japan. Ay adapay na isigpit asurat da. Ay kanayon da kami kano apawitan iti package. Nala, sige kukumaray. Adapay ngamin papanak. Ay na, imbag man maray. Kunak no sayang di intulong da, saan magayam? Wen nga rod maray. Nasaya at gayam ti tumulong iti kabagyan. Nagkasatan ni Maribanang. Si dadaan na timulong. Ita, adan supapak ti panang tulong na. Mayat mo't gayam ti tumulong ngam ti agim imot. Agpaisot ako na maray. Nalaklakagayam asumrek ti grasya iti managtulong.
Pudno na natuyang. Numa nagtulong ka, masupapakan mat iti grasya. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Step Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joper Anas Basit. Sound effects Junrel. May sabay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangan.